game called Ano? Skate Mukamo. Let's start with the letter A. Apple. Ati. Alphabet. Animal. Anay. Alimang. Alimasan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I am the winner. Okay, 5. Buti nga, ginawa ko 10. Oh my god, it's popping today. Hindi ko narinig niya, puro electric fan. Oh my god. Ah, wala na, ikikit. Walang kwenta. Ang kwenta raw. Game, letter B. Baboy. Boy. Volleyball. Bag. Big. 1. Base. Brat. Bra. Brief. 2, 1. Braces. Broad. Brag. Brag. Ano brag? Brag, ipagmayabang. Brain. Bungo. Bibingka. Ano naman? Tama lang. Ikaw kasi lagi una. Ikaw una. Hindi na, pangalawa na lang ako. Wag- Okay. C. Itong pwesto. Si, ikaw na. Cow. Cat. Cow. Caramel. Cake. Cupcake. Home. Coke. Coin. Cola. Gain. Ay, kabilis naman. Uy, gumagano. Asan yung dulo? Asan yung dulo? Nasayang mo. Wag na nga, ayaw. Okay lang yan. Uy, ang haba. Nga na ako makikita. Go. D. Go. Dog. Dal. Dance. Dig. Dike. Deep. Dry. Ribbon. Dunk. Dunk. Oy! Oy, ginaya mo ako. Sabi ko dunk. Dunk ka din. Oh. Dunk na fast. Ay, nadaya. Niloloko mo ako. Alam ganon. Azor. Oh my god. So, ginawa. Dikit mo naman maayos. Ano nga? Eh, ala eh. Strategy eh. Ay. E.
Sunod.